Paunak a lian 23, a neu 1. Miliante tawh an na nekkhawm dingin na tut ciangin na tutpihpa limtakin en in. A neu 2. An ngaklah thei mi na hih leh zong limtakin kidawm in. A neu 3. Hong thangsiahna hi kha thei ding ahih manin tua an limte lunggulh luat pah kei in. A neu 4. Hauhnop man bekin sum sila suak kei inla, a man loin gamta kha kei in. A neu 5. Na ngahsa sumte mitphiat kalin beimang thei a, muvanlai bangin thakhatin lengmang thei hi. A neu 6. A cil tentan mite an neksak kei inla, a an limte uh duhngawh kha kei in. A neu 7. Mi in a lungsim sungah amah mah a kingaihsutna bangin ahi hi. Ne, ne in hong cih hangin ama a cih takpi hi lo hi. Na dangtawng hong sun samzang nekkhak tawh kibang ding hi. A neu 8. Na neksa teng na lawkhia kik ding a, na kamsiam ngah teng maimang ta ding hi. A neu 9. Mihaite pilhopih kei in, a manphatna phawk thei lo uh hi. A neu 10. Tanglai ngisuang khin kei inla, tagahte leitang va kek kei in. A neu 11. Amaute a huhpa in a thahat a, nang langkhatah amaute panpih ding hi. A neu 12. Hong kihilhnate zui inla, pilna thu hong kigente ngai in. A neu 13. Naupangte sat ding lunghiang kei in, satna hangin si lo ding hi. A neu 14. Ciangduai tawh sat lecin nuntak lawh zaw ding hi. A neu 15. Ka ta aw, mipil suak lecin ka lungdam mahmah ding hi. A neu 16. Thuman na gen ciangin ka nuam mahmah ding hi. A neu 17. Mawhnei mite eng kha kei inla, Topa na zahtakna zom paisuak in. A neu 18. Tua bang hi lecin lametna om a, ci thei-in na khan a sau ding hi. A neu 19. Ka ta aw, ka thugen ngai inla, mipil suak in. Lampi man zuih ding ngaihsutpi-in nei in. A neu 20. Zu nenete tawh kikhawl kei inla, a uisante tawh kithuah kha kei in. A neu 21. Zu nete le a uisante zawng ding uh a, a nek bek a nitumte in puansia bek silh zo ding uh hi. A neu 22. Na pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. A neu 23. Thuman, pilna, siamna thu ngaihsut theihna lei in, tuate zuakkhiat dingin pahmai lua hi. A neu 24. Ta hoih a neipa in a lungdam ding a, tapil a neipa in a ta tungah lungkim ding hi. A neu 25. Na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna na nu lungdamsak in. A neu 26. Ka ta aw, na lungtang kei hong pia inla, ka gamtatnate na mit in en gige in. A neu 27. Numei paktatte in kiat theihna guam tawh kibang a, numei gina lote in tangciak theihna hawmguak tawh kibang hi. A neu 28. Gutate bekin nang hong busim a, mi tampi tak siasak uh hi. A neu 29. Kuate in gal nei a, kuate in dahna thuak hiam? Thu om lopi-in kuate liam a, thu om lopi-in kuate a mitsan gega hiam? A neu 30. Zu ne a a tukhongte, zu a nenete ahi hi. A neu 31. Hai sunga a phuan seuhseuh, gawl sungah a tumsuk hialhial thei lenggahzu san et in nei kei in. A neu 32. A tawpna ah gulpi bangin hong tu dinga, gul gu nei bangin hong tu ding hi. A neu 33. Na mit ah na lamdang dang hong suak dinga, hoih takin na pau thei nawn kei ding hi. A neu 34. Tuipi tunga lum tawh na kibang dinga, a suk awn, a to awn tembaw dawna tuang tawh na kibang ding hi. A neu 35. Hong vuak hangin ka liam kei a, hong sat hangun ka phawk kei hi. Ka pilvang ciangin zu ka ne kik ding hi, na ci ding hi.